Yun. Minsan medyo cream white. Pucha. Kagat-agad yun. Dali sa likod. Sige. Isa pa. Nasusukbitin na lang yan. Nakabitaw lang yung kanina eh. Huwag naman na stroke. Uy, pucha. Walang stroke eh. Diba? Ayan o. Pucha na. Hinintay lang pala. Tumiming lang. Nakapalag pa nung una eh. Goods na to. Isang kamay lang hawak ko. Papalag-palag pa. Gusto pa saputan. Wala na, tingnan na po. Babalutan ng boy. May tama din yan eh.